Abagwire aba pressure hamwe na sukaari omu disiturikiti eya Kabale baashaba gavumenti kugira ngu ebaase kuba neehitsya obuheereza bw'okutunga obujanjabi bw'obugwire obu omu magwariro ga gavumenti agari aha rurengo orwa Health Centre ya kabiri hamwe na Health Centre ya kashatu nk'omurimo gw'okwenda kukyendeza aha sente ezi barikushohoza omu kuza kutunga obuheereza. Ebi byerekirwe nyomwebazyo obu ensi ebaire neejaguza ekiro eky'abagwire aba pressure ekibaire kitebeekanisiibwe eigwariro erya Rugarama bakwataniise na ekitongore kya My Life My Health ahansi ey'omutwe ogurikugira ngu pima pressure yaawe ogyerinde kandi otureho akaire karaingwa. Beitu emikoro egyo ebaire eteirwemu esente ekitongore ekirikumanywa nk'ekya Global Livingstone Institute. Barikugamba n'omunyamakuru waitu aha kishaayi ky'eishomero erya Kigezi High School Lower Bugongi Primary School, abagwire aba aba pressure kandi hamwe nangwa na shukaari baizire kuba nibagira ngu nibabugana ebizibu by'okushashura esente nyamwingi omu kuza kugura emibazi ey'okubayambaho. Bateereire gavumenti omuranga kugira ngu ebaase kuba neebaheereza omubazi ogw'okubatambira obugwire obu aha kasente kakye munonga kandi ebaase kuba neegibateera aha magwariro agari aha ndengo za Health Centre eya kashatu hamwe n'eya kabiri. Kyokusiima Jacqueline, emyaka 50 y'obukuru, ogu n'omuturagye owa ekyaro ekya Mwendo omu gomborora ya Kitumba, disiturikiti eya Kabale, kandi hamwe nangwa na Kobusheeshe Annet, emyaka 50 ey'obukuru, n'omuturagye wa Nyabikoni ward omu Central Division municipality eya Kabale, nibagira ngu batwire na n'obugwire obwa pressure kumara emyaka erikuhingura omuri 10. Beitu nibashoborora ngu obwahati bariyo nibabugana ebizibu by'okutambura engyendo ndaingwa okuruga omu maka gaabo kuza aha eigwariro erikuru erya Kabale okuza kutunga obuheereza. Kyokusiima nayongyera ashoborora kurungi arikugira ngu nashashura 2000 y'entambura buri kuza kuronda omubazi kandi obwire obwingi nabyama omu muhanda ahabw'okugira ngu aine emyaka mingi kandi nangwa n'eby'entambura ni bibi munonga. Amaziina gangye ni Kyokusiima Jacqueline, ndaruga Nyakibande cell, omuruka ni Mwendo, gombora ni Kitu. Nyine emyaka 50. Ebizibu ebi ndabiremu n'emibazi muno muno kugura ahaiguru, ei barankyebere bangambire emibazi naaza kugigura nshanga esente ziri nyingi. Obwe nyine ebindi bizibu by'abaana bari aha mashomero bataano. Naaba ndaruga owangye omuka ndaza aha irwariro ndatwarwa 2000 kugira ngu kugaruka 2000. Naaba ndikuza Makanga. Haine obu ndabura orusente rw'okuntwara ngyende aha bigyere nduhe amaguru gakabe ndaarire omu maka ahabw'amaguru. Enyambe aha mibazi ntunge ego emibazi. Kandi nshube ntunge mbone nka haihi emibazi ninga gavumenti kumpa transport kuza aha irwariro nkabona ku naabona ego emibazi etambureho. N'akasente karaba katariho. Hati obumwe tuza omu mafamasi, okwo biragyenda. Weturyatunga Gad hamwe na Sabiiti Peter boona aba n'abashomesa aha ishomero erya Kigezi High Primary School nibagira ngu batwire baine obugwire obwa shukaari kumara emyaka erikuhingura omuri ena. Beitu nibongyeraho bashoborora kurungi ngu emirundi mingi nibabuganaga ekizibu ky'okushanga omu magwariro hatarimu emibazi. Bashabire gavumenti kugira ngu ebaase kuba neetaho omu nshonga ezi kandi ereebeke ngu emibazi egi yabaasa kuba neeteebwa omu magwariro agari aha ndengo eza Health Centre ya kashatu hamwe na Health Centre ya kabiri. Amaziina gangye ni Sabiiti Peter kandi nduga Kinyora Parish, Kitumba Sub County, Kabale District, kandi ndi omushomesa, nyine emyaka 55. Pressure egi nkaza kumanya ngu ngiine omu mwaka gwa 2014, kandi kuruga obwo natandika kuza ndaza omu marwariro, kandi kuruga obwe obumwe nkira nzarya emibazi, obundi omu marwariro nshangamu harimu emibazi expensive, nshanga timbone esente z'okugigura, so mbwenu obumwe egarukaho emibazi kungurira, nshanga pressure yashuba yayeyongyera, mbwenu ntwire nayo kumara obwire bwingi, kwonka obumwe ndagicontrolinga ebaase kuguma. Ndateerera gavumenti omuranga kugira ngu kureeba emibazi ya pressure eri health center 4 orurengo rw'eirwariro rwa hospital, mbwenu nateera omuranga gavumenti kugira ngu kyobe kyabaasika egite aha health center 2 na health center omu marwariro g'ahaasi. Ryatunga Gad niryo eiziina ryangye kandi ndi omushomesa aha Kigezi High School Primary. Bankwatamu oburwaire bwa sukaari naabumara n'emyaka 4. Emibazi eri expensive kandi I would appeal to the government at least kugira ngu nibatuheereza nk'emibazi bakatuyamba aha mibazi kikayanguha munonga. Andrew Nangori, omushugaanisa w'emirimo y'ekitongore ekya Global Livingstone Institute, naagira ngu bariyo nibagyenderera okureebeka ngu babaasa kuba nibaheereza obuheereza bwabo aha bantu abaine obugwire obwa pressure kandi nibenda kugyezaho kureebeka ngu baheza kukwatagana nabo kurungi nibaija kubahitsya aha bashaho abakubaasa kuba nibabaheereza obujanjabi. Agizire ngu baherize kubaasa kuba nibateekaho nangwa n'abantu ab'okukora omu byaro kugira babaase kuba nibayambaho abashaho na munonga omu kuheereza obuheereza obu aha ndengo ez'ahaasi. Agizire ngu beitu hariho n'ekizibu eky'okushanga abagwire barikuremererwa kwija kutunga obujanjabi nk'oku bakuba baragiriirwe kugira ngu bahikiirire abashaho. Ashabire gavumenti kurabira omu minisitule y'eby'amagara kugira ngu ebaase kuba neeshagika abagwire aba obwo erikubaheereza emibazi. Andrew ayongiire yaagira ngu bongiize obuheereza bwabo obwo barikubutwara aha irwariro erya Bwama Health Centre ya kana omu ishaza erya Ndorwa West. Our program started at Rugarama Hospital in 2020 when we were celebrating World Diabetes Day, and from that we realized there is a gap in follow-up and adherence. So far this year we have increased our scope, we have incorporated Bwama Health Center that is across the lake, and we're aiming at scaling up the program to other areas far away from town, because in most cases we realize people in rural areas are mainly affected and they don't always take this serious. So our aim is to reach out to them, do the screening at those lower facilities, and establish a clear channel of follow-up, so that if you find a patient at Health Center 2 and you don't have treatment for them, refer them to a facility which is near, which has these services. And that's why we're incorporating our program of having community health workers. These are people from within the communities who understand the follow-up network within the health system that we have in the country. Like I told you, one of the biggest challenges that we have encountered is challenges with medication. Patients really find it hard to adhere to their treatment on monthly basis. One, some because of distance, others it's because of maybe the cost implication involved. Actually, at this moment, I would reach out to our stakeholders, Ministry of Health, to support us, maybe perhaps by covering the drugs for such patients who are being followed up in the program. Beitu orikujwekyera abantu aba municipality ya Kabale omu ishengyero, Dr. Thaddeus Nicholas Kamara, ayaraganiise ku naija kuba naagura ekyoma ekiranzya omu magara eki abaingi bamanya nka scan ahabwa buri irwariro eririkushangwa omu municipality eya Kabale. Beitu agizire ngu nabwe naija kureebeka ngu yaateekaho oburyo kureebeka ngu buri kyoma kyabaasa kuba nikitunga omuntu otendekirwe kurungi omu kukikozesa. Ashabire abaturage kugira ngu bareebeke ngu baakora ebisasayizi kandi beetantare okurya ebyokurya ebirimu shukaari nyingi baaba bari ab'okwetambira obutakwatwa obugwire obwa pressure hamwe na shukaari. Omu paramenti hati turikukora ebintu bishatu. Omu biro ebihweire tube turikukora eiteeka eri bareeta Public Health Act. Eiteeka eri ryona tiririmu endwara ei bareeta non-communicable diseases. Kwonka Abanyakabale ndenda kutwara ogu mugisha kubagambira ngu n'okurwana na forum yitu ya non-communicable diseases, so far eiteeka eri turuza kukwatamu ririmu endwara za non-communicable diseases. Ekyo murabaasa kukatwara nk'akantu kakye, kwonka twagizire ngu ohu orashanga endwara etaraturira, oteho endwara, ohu orashanga endwara eraturira, turamanyisa ngu gavumenti yaagira ngu erikuza kukyebera abantu boona abarwaire HIV ninga n'abatagirwaire, ekagira ngu erenda kukyebera HIV omu marwariro goona. By default, eshemereire kuba erakyebera n'endwara ezitaraturira, erakyebera sukaari na pressure. Eki kyabaga kitakabagaho kuruga 1935 obu baahandiikaga eiteeka eri. Nandikugira nti yaataho scan amanye hariho ekintu ekibi ekiri aha mwana juba juba, atagire kuronda ka kahurikizo, ndenda ngu akahurikizo tukabinga omu maternity. Ndenda kuronda, we want to get a modern kihurikizo which is a probe of the scan. So naaza kureeta scan hanuya ogu mwaka. Administrator ndagira oraza kugyakiira gye. Ogu mwaka ndaza kureeta scan aha, ntraininge na midwife omwe aha idea ya sente zangye. Mumutoorane nyowe mungambire, naaruga aha ndaza kugitwara Rushoroza kugira ngu abakuri bo n'aba gavumenti obu ndabaasa kugirabya n'omu gavumenti. Ruhanga yantambira, naaza aha kakiiko k'eby'amagara. Ku twasitamire nitwe twagira ngu abari aha kakiiko itwe mwatuha ki? Ku twafa, baragira ngu iwe Kamuli eki twaza kukuha, hariho za maternity wing zirenda kwija, turenda kugikuha. Mbwenu omu kurya egi budget barungi mwe, batairemu wing ya maternity, bagitaire Rutooma. Nagishomire nyomwebazo chairman wa health arikuginyereka. Barenda kutamu ekizimbe Rutooma Health Centre 2 kugira ngu bakiteyo abakazi bagume bakorere ki? Bazaariremu bateyo na midwife. Ekyo t'eky'amaani bashamwe? Kwonka ndendaga ngu at least omu myaka 5 ei mumpiire egi, ndenda ngu ezi health centre 2 hagire eyaarugamu, zaaba zitari zoona, hagire eyaarugamu egi emwe, bagite aha rurengo rwa health centre 3. Mbwenu shi twaba twataireho maternity turagira ngu tibaragikora health centre 3?